Media Producciones presenta una transmisión en vivo desde el Salón Municipal a través de www.tujantv.com www.tujantv.com Bienvenidos a la elección e investidura 2016. Ri nb'i' are ri Manuela Koxikbor, inpetnaq pa le tijob'al rech taq nich' ak'alab' ututz' mayeb' Xocopila'. Chi uchanim kinb'ij chwe juntir qonojel sib'alaj kunya jun utz ipetik che ruk' jewa' che che le nimq'ij ka'an pa le salón rech al 25 y xu' la' kinb'ij maltyox. Nub'i' Olga Venancia Tzo Reynoso, e nijunab' k'o 15 años chwe, in petinaq pa le tijob'al INEP Telesecundaria. E uchanim kinwaj kinya jun invitación chiwe kixopan pa le salón re municipio de San Pedro Jocopilas. E uchanim in contente in kinya la invitación chiwe. Nub'i' in Rosa Micaela Marroquín Jerónimo, in petnaq le pa Multiservicios AB. Saqarik nimlaj qonojel, ri nub'i' in are Eva Aurora Canil Chaperón, in petnaq pa ri San Pedro Jocopilas. Sib'alaj kinkikotik in k'o chi iwuk' chanim, xa b'a rumal kinta b'i jun rutzil uwech y kixin'an invitar pa ri qanimq'ij rech qatinamit San Pedro Jocopilas. Nub'i' Sandra Paola Colomocal Monroy, petnaq Instituto Básico por Cooperativa, junab' in tengo 15 años. Nub'in Marlene Tzoyperpuak, in inpetnaq jela' como es, in jela' chki'an estudio jela' Las Tunas.